Akibat hujan deras disertai angin kencang yang melanda desa Najaten, Kecamatan Cibalong, Garut, menyebabkan atap bangunan SDN 1 Najaten ambruk pada Senin pagi. Selain diterpa cuaca buruk, kondisi bangunan sudah tua. Pihak sekolah sebelumnya sudah melaporkan kondisi sekolah kepada dinas terkait, namun tak kunjung diperbaiki. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun sebanyak 90 siswa kini kehilangan tempat belajar. Dari tempat ruang kelas yang ada, 2 rusak berat dan tidak bisa digunakan, akibatnya proses belajar mengajar terganggu. Ya, betul, ini sangat terganggu sekali untuk aktivitas sekolah. Kebetulan dari awal tahun ini yang memang sudah mengalami kerusakan itu satu ruang kelas. Kebetulan tadi malam sekitar jam 2.30 hampir 2 kelas ini mengalami kerusakan berat. Atap sekolah ini ambruk total, tidak bisa digunakan.